Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Beweigi sport sobun na tanbun fu skin. Tu den wroko di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi kari a komisi di a poti kon na wan fu arki san e psa a tapu a pistori disi. Bika presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nofo presi de di no abi nofo wrokosani taki sma kan beweigi sport na ini a kondre, èn kenki abi fu kon na ini a pistori disi. Ministri Steven McAndrew fu wrokafersi nanga yonguwan tori freida di psa de taki nanga representi fu yonguwan di na lidro ini difrenti orga fa fu a tori fu yonguwan, fa a pistori dati e waka. Na a miti makandra disi den yonguwan kragi abra a fasi fa lantikantoro e wroko nanga den tori, taki a no e waka leki fa a mu waka, bika den seni den fu a kasi go na a nengre doro. Justitieel Interventieteam na wan wroko anu fu a ministeria fu Justitie nanga Skowtu. So den grabu wan man hori di ben wroko nanga a tori fu seti vals paspoort kon. Wan 49 yari Sneisman dri den wroko di psa de, den grabu e du a tori disi. Pe yu denki den e grabu a yonkuman disi? A leti a mofodoro fu a edekantoro fu CBB. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.